Bienvenue, chers frères et sœurs en Christ, dans cet espace de paix et de spiritualité. Aujourd'hui, nous allons plonger ensemble dans la profondeur et la puissance des psaumes 23, 37 et 91, des chapitres inspirés par la sagesse divine qui ont traversé les siècles pour arriver jusqu'à nos cœurs. Ces paroles sacrées, écrites par le roi David, un homme après le cœur de Dieu, nous offrent protection, réconfort et assurance dans les moments d'incertitude. En ces instants troublés, où les épreuves semblent plus grandes que nos forces, il est essentiel de se rappeler la promesse du Tout-Puissant, qui est notre berger et notre bouclier. Le psaume 23 nous rappelle sa présence constante, nous guidant vers des pâturages verdoyants et des eaux tranquilles, nous restaurant l'âme. Puis, dans le psaume 37, nous apprenons à faire confiance au Seigneur, à faire le bien et à vivre en paix, car c'est lui qui agit en notre faveur. Ce chapitre nous enseigne la patience et la foi, nous assurant que ceux qui espèrent en l'Éternel hériteront la terre. Enfin, le psaume 91, un bouclier puissant contre toute forme de mal, nous enveloppe de sa protection divine. Ce texte est un véritable refuge et une forteresse, un engagement de Dieu à nous garder sous sa garde et à nous délivrer des pièges et des calamités de ce monde. Alors que nous nous apprêtons à entrer dans cette prière, je vous invite à ouvrir votre cœur à la grâce infinie du Seigneur. Que cette session soit un moment où nous serons couverts par sa grâce, où chaque parole récitée fortifiera notre foi et élèvera notre esprit. Mettons de côté nos soucis, nos peurs et nos doutes et laissons la parole de Dieu agir en nous, nous revêtir de sa force et de sa paix. Joignons-nous maintenant dans un esprit d'humilité et de reconnaissance, prêts à recevoir les bénédictions du Très-Haut, à être fortifiés par sa présence et à être inébranlables face aux tempêtes de la vie. Que cette prière de protection soit le bouclier qui nous préserve de tout mal, et que la paix du Seigneur soit avec nous, maintenant et toujours. Amen. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 37. Ne t'irrite pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauchés comme l'herbe, et ils se flétriront comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien, habite la terre, et pratique la fidélité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil au milieu du jour. Sois tranquille devant l'Éternel et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Mais les débonnaires hériteront de la terre, et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur glaive leur entrera dans le cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes.
L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas, mais le juste a pitié, et il donne. Car ceux qui sont bénis de Dieu posséderont le pays, et ceux qui sont maudits par lui seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Il est toujours compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours, car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à toujours. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains, et ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé, et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché, et il ne se trouvait plus. Observe l'homme intègre, et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien, la terre. Mais les transgresseurs sont tous détruits à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur éternel, toi qui es la source de toute puissance et de toute grâce, je me présente devant ta majesté et ta miséricorde. Dans la profondeur de ma vulnérabilité, je cherche refuge et protection sous l'ampleur de ta bienveillance. Père céleste, je me tourne vers les enseignements de tes saints psaumes. Par le psaume 23, je me laisse guider par toi, mon berger, dans les verts pâturages de ta sagesse éternelle. Restaure mon âme, conduis-moi sur les sentiers de la justice. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Je m'imprègne de la foi du psaume 37, où il m'est enseigné de m'abandonner à toi et de faire le bien. Je m'engage à attendre patiemment ta délivrance,
à ne pas m'irriter face au succès apparent du mal. Toi qui donnes la paix, fais fructifier ma confiance, éclaire ma voie et rends juste ma cause. Seigneur, dans l'abri de ta présence, le psaume 91 résonne comme un chant de force et de réconfort. Je me réclame de la promesse qu'aucun mal ne m'atteindra, aucune plaie ne s'approchera de ma demeure, car tu as commandé à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Ils me porteront sur leurs mains, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre. Dans cette prière, je dépose toute ma foi et mon espoir en toi. Je prie pour que chaque personne écoutant ces mots soit touchée par ta grâce. Que les cœurs brisés trouvent réconfort, que les esprits troublés trouvent clarté, et que les âmes perdues trouvent le chemin du retour vers toi. Je te demande humblement, ô Dieu, de revêtir ma vie et celle de mes proches de ta protection divine. Comme le bouclier qui protège le guerrier, que ta grâce soit sur nous pour nous préserver de l'influence du mal, des tentations et des dangers de ce monde. Que ton amour et ta fidélité soient notre armure. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui sont dans l'épreuve, pour ceux qui luttent contre la maladie, la solitude, le désespoir. Que ton esprit les enveloppe et que ta présence leur soit une forteresse impénétrable. Dans la communion des saints, je te demande de bénir nos maisons, nos familles, nos amis. Que ta sagesse guide nos décisions, que ton amour inspire nos actions, que ta vérité illumine nos pensées. Que cette prière soit un canal de ta volonté divine, un moyen pour que ta lumière se répande dans les ténèbres. Que chaque parole prononcée porte en elle ta puissance vivifiante, transformant chaque souffle en un vent de changement et de renouveau. Ô Dieu Tout-Puissant, je te remercie pour ta présence constante dans ma vie. Je m'engage à suivre tes commandements, à écouter ta voix, à marcher dans la lumière de ton amour. Je te rends grâce pour toutes tes bénédictions, visibles et invisibles, et je m'abandonne à ta volonté divine, aujourd'hui et pour toujours. Dans la solitude de mes pensées, Seigneur, je trouve ta compagnie. Dans le tumulte de ce monde, je discerne ta paix qui dépasse toute compréhension. Dans les tempêtes de la vie, je m'accroche à l'ancre de ta promesse, celle qui assure que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Père, toi qui vois ce qui est caché, scrute mon cœur et en extirpe tout doute, toute angoisse, toute amertume. Purifie-moi par ta grâce et fais de moi un instrument de ta paix. Là où il y a des ombres, permets-moi d'apporter ta lumière. Là où réside la désolation, que je puisse semer l'espérance. Et là où le désespoir tient ses quartiers, que je puisse apporter la joie de ton salut. Dans l'humilité, je te demande de guider mes pas, afin que je marche dignement dans la vocation à laquelle tu m'as appelé. Je prie pour que mes actions soient le reflet de ton amour infini, pour que mes paroles résonnent avec la douceur de ta sagesse, pour que ma vie soit une louange perpétuelle à ta gloire. Je te supplie, ô Dieu, d'étendre ta main guérisseuse sur ceux qui souffrent, de relever ceux qui sont abattus, de libérer ceux qui sont captifs de leurs propres chaînes. Que ta présence soit une bénédiction continue pour tous ceux qui cherchent ta face. Que cette prière soit comme l'encens qui monte vers toi, un agréable parfum, une offrande digne de ton nom. Que l'écho de nos supplications traverse les cieux et atteigne ton trône de grâce. Nous sommes confiants, car nous savons que tu es le Dieu qui entend et qui agit, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Je te prie pour la protection de notre esprit, de notre corps et de notre âme. Que chaque membre de notre famille, chaque ami, chaque être cher soit marqué du sceau de ton esprit. Que nous puissions être des cités sur une colline, des lumières dans les ténèbres, des exemples de ta bonté et de ta fidélité. Je te prie pour les dirigeants de notre monde, pour ceux qui ont autorité sur nous. Donne-leur la sagesse de Salomon, le cœur de David et le courage d'Esther. Que leurs décisions soient inspirées par ta justice et ta vérité pour le bien de tous. Seigneur,
Étends ton règne de justice et de paix. Que chaque nation soit touchée par ta main bienveillante. Que chaque langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Que cette prière soit un flot ininterrompu qui jaillit du plus profond de notre être, un fleuve de vie qui irrigue les terres arides de nos âmes. Que chaque mot prononcé soit une semence qui porte du fruit en abondance, un fruit qui demeure pour l'éternité. Que la certitude de ton amour et de ta protection soit ancrée en nous, que le doute ne puisse ébranler notre foi, que l'adversité ne puisse altérer notre espérance. Que dans chaque épreuve, nous puissions dire avec assurance « Le Seigneur est mon aide, je ne craindrai pas. Que peut me faire l'homme ?» Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 37. Ne t'irrite pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauchés comme l'herbe, et ils se flétriront comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien, habite la terre, et pratique la fidélité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil au milieu du jour. Sois tranquille devant l'Éternel, et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus, tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Mais les débonnaires hériteront de la terre, et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur glaive leur entrera dans le cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas, mais le juste a pitié, et il donne. Car ceux qui sont bénis de Dieu posséderont le pays, et ceux qui sont maudits par lui seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Il est toujours compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal,
et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours, car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à toujours. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains, et ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé, et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché, et il ne se trouvait plus. Observe l'homme intègre, et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien, la terre. Mais les transgresseurs sont tous détruits à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur éternel, toi qui es la source de toute puissance et de toute grâce, je me présente devant ta majesté et ta miséricorde. Dans la profondeur de ma vulnérabilité, je cherche refuge et protection sous l'ampleur de ta bienveillance. Père céleste, je me tourne vers les enseignements de tes saints psaumes. Par le psaume 23, je me laisse guider par toi, mon berger, dans les verts pâturages de ta sagesse éternelle. Restaure mon âme, conduis-moi sur les sentiers de la justice. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Je m'imprègne de la foi du psaume 37, où il m'est enseigné de m'abandonner à toi et de faire le bien. Je m'engage à attendre patiemment ta délivrance, à ne pas m'irriter face au succès apparent du mal. Toi qui donnes la paix, fais fructifier ma confiance, éclaire ma voie et rends juste ma cause. Seigneur, dans l'abri de ta présence, le psaume 91 résonne comme un chant de force et de réconfort. Je me réclame de la promesse qu'aucun mal ne m'atteindra, aucune plaie ne s'approchera de ma demeure, car tu as commandé à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Ils me porteront sur leurs mains, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre. Dans cette prière, je dépose toute ma foi et mon espoir en toi. Je prie pour que chaque personne écoutant ces mots soit touchée par ta grâce. Que les cœurs brisés trouvent réconfort, que les esprits troublés trouvent clarté, et que les âmes perdues trouvent le chemin du retour vers toi. Je te demande humblement, ô Dieu,
de revêtir ma vie et celle de mes proches de ta protection divine. Comme le bouclier qui protège le guerrier, que ta grâce soit sur nous pour nous préserver de l'influence du mal, des tentations et des dangers de ce monde. Que ton amour et ta fidélité soient notre armure. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui sont dans l'épreuve, pour ceux qui luttent contre la maladie, la solitude, le désespoir. Que ton esprit les enveloppe et que ta présence leur soit une forteresse impénétrable. Dans la communion des saints, je te demande de bénir nos maisons, nos familles, nos amis. Que ta sagesse guide nos décisions, que ton amour inspire nos actions, que ta vérité illumine nos pensées. Que cette prière soit un canal de ta volonté divine, un moyen pour que ta lumière se répande dans les ténèbres. Que chaque parole prononcée porte en elle ta puissance vivifiante, transformant chaque souffle en un vent de changement et de renouveau. Ô Dieu Tout-Puissant, je te remercie pour ta présence constante dans ma vie. Je m'engage à suivre tes commandements, à écouter ta voix, à marcher dans la lumière de ton amour. Je te rends grâce pour toutes tes bénédictions, visibles et invisibles, et je m'abandonne à ta volonté divine, aujourd'hui et pour toujours. Dans la solitude de mes pensées, Seigneur, je trouve ta compagnie. Dans le tumulte de ce monde, je discerne ta paix qui dépasse toute compréhension. Dans les tempêtes de la vie, je m'accroche à l'ancre de ta promesse, celle qui assure que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Père, toi qui vois ce qui est caché, scrute mon cœur et en extirpe tout doute, toute angoisse, toute amertume. Purifie-moi par ta grâce et fais de moi un instrument de ta paix. Là où il y a des ombres, permets-moi d'apporter ta lumière. Là où réside la désolation, que je puisse semer l'espérance. Et là où le désespoir tient ses quartiers, que je puisse apporter la joie de ton salut. Dans l'humilité, je te demande de guider mes pas, afin que je marche dignement dans la vocation à laquelle tu m'as appelé. Je prie pour que mes actions soient le reflet de ton amour infini, pour que mes paroles résonnent avec la douceur de ta sagesse, pour que ma vie soit une louange perpétuelle à ta gloire. Je te supplie, ô Dieu, d'étendre ta main guérisseuse sur ceux qui souffrent, de relever ceux qui sont abattus, de libérer ceux qui sont captifs de leurs propres chaînes. Que ta présence soit une bénédiction continue pour tous ceux qui cherchent ta face. Que cette prière soit comme l'encens qui monte vers toi, un agréable parfum, une offrande digne de ton nom. Que l'écho de nos supplications traverse les cieux et atteigne ton trône de grâce. Nous sommes confiants, car nous savons que tu es le Dieu qui entend et qui agit, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Je te prie pour la protection de notre esprit, de notre corps et de notre âme. Que chaque membre de notre famille, chaque ami, chaque être cher soit marqué du sceau de ton esprit. Que nous puissions être des cités sur une colline, des lumières dans les ténèbres, des exemples de ta bonté et de ta fidélité. Je te prie pour les dirigeants de notre monde, pour ceux qui ont autorité sur nous. Donne-leur la sagesse de Salomon, le cœur de David et le courage d'Esther. Que leurs décisions soient inspirées par ta justice et ta vérité, pour le bien de tous. Seigneur, étends ton règne de justice et de paix. Que chaque nation soit touchée par ta main bienveillante. Que chaque langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Que cette prière soit un flot ininterrompu qui jaillit du plus profond de notre être, un fleuve de vie qui irrigue les terres arides de nos âmes. Que chaque mot prononcé soit une semence qui porte du fruit en abondance, un fruit qui demeure pour l'éternité. Que la certitude de ton amour et de ta protection soit ancrée en nous, que le doute ne puisse ébranler notre foi, que l'adversité ne puisse altérer notre espérance. Que dans chaque épreuve, nous puissions dire avec assurance « Le Seigneur est mon aide, je ne craindrai pas. Que peut me faire l'homme ?» Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne,
Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 37. Ne t'irrite pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauchés comme l'herbe, et ils se flétriront comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien, habite la terre, et pratique la fidélité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil au milieu du jour. Sois tranquille devant l'Éternel, et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus, tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Mais les débonnaires hériteront de la terre, et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur glaive leur entrera dans le cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas, mais le juste a pitié, et il donne. Car ceux qui sont bénis de Dieu posséderont le pays, et ceux qui sont maudits par lui seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Il est toujours compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours, car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à toujours. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains, et ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé, et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché, et il ne se trouvait plus.
Observe l'homme intègre et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien, la terre. Mais les transgresseurs sont tous détruits à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur éternel, toi qui es la source de toute puissance et de toute grâce, je me présente devant ta majesté et ta miséricorde. Dans la profondeur de ma vulnérabilité, je cherche refuge et protection sous l'ampleur de ta bienveillance. Père céleste, je me tourne vers les enseignements de tes saints psaumes. Par le psaume 23, je me laisse guider par toi, mon berger, dans les verts pâturages de ta sagesse éternelle. Restaure mon âme, conduis-moi sur les sentiers de la justice. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Je m'imprègne de la foi du psaume 37, où il m'est enseigné de m'abandonner à toi et de faire le bien. Je m'engage à attendre patiemment ta délivrance, à ne pas m'irriter face au succès apparent du mal. Toi qui donnes la paix, fais fructifier ma confiance, éclaire ma voie et rends juste ma cause. Seigneur, dans l'abri de ta présence, le psaume 91 résonne comme un chant de force et de réconfort. Je me réclame de la promesse qu'aucun mal ne m'atteindra, aucune plaie ne s'approchera de ma demeure, car tu as commandé à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Ils me porteront sur leurs mains, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre. Dans cette prière, je dépose toute ma foi et mon espoir en toi. Je prie pour que chaque personne écoutant ces mots soit touchée par ta grâce. Que les cœurs brisés trouvent réconfort, que les esprits troublés trouvent clarté, et que les âmes perdues trouvent le chemin du retour vers toi. Je te demande humblement, ô Dieu, de revêtir ma vie et celle de mes proches de ta protection divine. Comme le bouclier qui protège le guerrier, que ta grâce soit sur nous pour nous préserver de l'influence du mal, des tentations et des dangers de ce monde. Que ton amour et ta fidélité soient notre armure. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui sont dans l'épreuve, pour ceux qui luttent contre la maladie, la solitude, le désespoir. Que ton esprit les enveloppe et que ta présence leur soit une forteresse impénétrable. Dans la communion des saints, je te demande de bénir nos maisons, nos familles, nos amis. Que ta sagesse guide nos décisions, que ton amour inspire nos actions, que ta vérité illumine nos pensées. Que cette prière soit un canal de ta volonté divine, un moyen pour que ta lumière se répande dans les ténèbres.
que chaque parole prononcée porte en elle ta puissance vivifiante, transformant chaque souffle en un vent de changement et de renouveau. Ô Dieu Tout-Puissant, je te remercie pour ta présence constante dans ma vie. Je m'engage à suivre tes commandements, à écouter ta voix, à marcher dans la lumière de ton amour. Je te rends grâce pour toutes tes bénédictions, visibles et invisibles, et je m'abandonne à ta volonté divine, aujourd'hui et pour toujours. Dans la solitude de mes pensées, Seigneur, je trouve ta compagnie. Dans le tumulte de ce monde, je discerne ta paix qui dépasse toute compréhension. Dans les tempêtes de la vie, je m'accroche à l'ancre de ta promesse, celle qui assure que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Père, toi qui vois ce qui est caché, scrute mon cœur et en extirpe tout doute, toute angoisse, toute amertume. Purifie-moi par ta grâce et fais de moi un instrument de ta paix. Là où il y a des ombres, permets-moi d'apporter ta lumière. Là où réside la désolation, que je puisse semer l'espérance. Et là où le désespoir tient ses quartiers, que je puisse apporter la joie de ton salut. Dans l'humilité, je te demande de guider mes pas, afin que je marche dignement dans la vocation à laquelle tu m'as appelé. Je prie pour que mes actions soient le reflet de ton amour infini, pour que mes paroles résonnent avec la douceur de ta sagesse, pour que ma vie soit une louange perpétuelle à ta gloire. Je te supplie, ô Dieu, d'étendre ta main guérisseuse sur ceux qui souffrent, de relever ceux qui sont abattus, de libérer ceux qui sont captifs de leurs propres chaînes. Que ta présence soit une bénédiction continue pour tous ceux qui cherchent ta face. Que cette prière soit comme l'encens qui monte vers toi, un agréable parfum, une offrande digne de ton nom. Que l'écho de nos supplications traverse les cieux et atteigne ton trône de grâce. Nous sommes confiants, car nous savons que tu es le Dieu qui entend et qui agit, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Je te prie pour la protection de notre esprit, de notre corps et de notre âme. Que chaque membre de notre famille, chaque ami, chaque être cher soit marqué du sceau de ton esprit. Que nous puissions être des cités sur une colline, des lumières dans les ténèbres, des exemples de ta bonté et de ta fidélité. Je te prie pour les dirigeants de notre monde, pour ceux qui ont autorité sur nous. Donne-leur la sagesse de Salomon, le cœur de David et le courage d'Esther. Que leurs décisions soient inspirées par ta justice et ta vérité, pour le bien de tous. Seigneur, étends ton règne de justice et de paix. Que chaque nation soit touchée par ta main bienveillante. Que chaque langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Que cette prière soit un flot ininterrompu qui jaillit du plus profond de notre être, un fleuve de vie qui irrigue les terres arides de nos âmes. Que chaque mot prononcé soit une semence qui porte du fruit en abondance, un fruit qui demeure pour l'éternité. Que la certitude de ton amour et de ta protection soit ancrée en nous, que le doute ne puisse ébranler notre foi, que l'adversité ne puisse altérer notre espérance. Que dans chaque épreuve, nous puissions dire avec assurance « Le Seigneur est mon aide, je ne craindrai pas. Que peut me faire l'homme ?» Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort,
Je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 37. Ne t'irrite pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauchés comme l'herbe, et ils se flétriront comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien. Habite la terre, et pratique la fidélité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil au milieu du jour. Sois tranquille devant l'Éternel, et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Mais les débonnaires hériteront de la terre, et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur glaive leur entrera dans le cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas, mais le juste a pitié, et il donne. Car ceux qui sont bénis de Dieu posséderont le pays, et ceux qui sont maudits par lui seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Il est toujours compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours, car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à toujours. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains, et ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé, et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché, et il ne se trouvait plus. Observe l'homme intègre, et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien, la terre. Mais les transgresseurs sont tous détruits à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes.
Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, « L'Éternel est mon refuge », et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur éternel, toi qui es la source de toute puissance et de toute grâce, je me présente devant ta majesté et ta miséricorde. Dans la profondeur de ma vulnérabilité, je cherche refuge et protection sous l'ampleur de ta bienveillance. Père céleste, je me tourne vers les enseignements de tes saints psaumes. Par le psaume 23, je me laisse guider par toi, mon berger, dans les verts pâturages de ta sagesse éternelle. Restaure mon âme, conduis-moi sur les sentiers de la justice. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Je m'imprègne de la foi du psaume 37, où il m'est enseigné de m'abandonner à toi et de faire le bien. Je m'engage à attendre patiemment ta délivrance, à ne pas m'irriter face au succès apparent du mal. Toi qui donnes la paix, fais fructifier ma confiance, éclaire ma voie et rends juste ma cause. Seigneur, dans l'abri de ta présence, le psaume 91 résonne comme un chant de force et de réconfort. Je me réclame de la promesse qu'aucun mal ne m'atteindra, aucune plaie ne s'approchera de ma demeure, car tu as commandé à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Ils me porteront sur leurs mains, de peur que mon pied ne heurte contre une pierre. Dans cette prière, je dépose toute ma foi et mon espoir en toi. Je prie pour que chaque personne écoutant ces mots soit touchée par ta grâce. Que les cœurs brisés trouvent réconfort, que les esprits troublés trouvent clarté, et que les âmes perdues trouvent le chemin du retour vers toi. Je te demande humblement, ô Dieu, de revêtir ma vie et celle de mes proches de ta protection divine. Comme le bouclier qui protège le guerrier, que ta grâce soit sur nous pour nous préserver de l'influence du mal, des tentations et des dangers de ce monde. Que ton amour et ta fidélité soient notre armure. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui sont dans l'épreuve, pour ceux qui luttent contre la maladie, la solitude, le désespoir. Que ton esprit les enveloppe et que ta présence leur soit une forteresse impénétrable. Dans la communion des saints, je te demande de bénir nos maisons, nos familles, nos amis. Que ta sagesse guide nos décisions, que ton amour inspire nos actions, que ta vérité illumine nos pensées. Que cette prière soit un canal de ta volonté divine, un moyen pour que ta lumière se répande dans les ténèbres. Que chaque parole prononcée porte en elle ta puissance vivifiante, transformant chaque souffle en un vent de changement et de renouveau. Ô Dieu Tout-Puissant, je te remercie pour ta présence constante dans ma vie. Je m'engage à suivre tes commandements, à écouter ta voix, à marcher dans la lumière de ton amour. Je te rends grâce pour toutes tes bénédictions, visibles et invisibles, et je m'abandonne à ta volonté divine, aujourd'hui et pour toujours. Dans la solitude de mes pensées, Seigneur, je trouve ta compagnie. Dans le tumulte de ce monde, je discerne ta paix qui dépasse toute compréhension. Dans les tempêtes de la vie, je m'accroche à l'ancre de ta promesse, celle qui assure que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Père,
Toi qui vois ce qui est caché, scrute mon cœur et en extirpe tout doute, toute angoisse, toute amertume. Purifie-moi par ta grâce et fais de moi un instrument de ta paix. Là où il y a des ombres, permets-moi d'apporter ta lumière. Là où réside la désolation, que je puisse semer l'espérance. Et là où le désespoir tient ses quartiers, que je puisse apporter la joie de ton salut. Dans l'humilité, je te demande de guider mes pas, afin que je marche dignement dans la vocation à laquelle tu m'as appelé. Je prie pour que mes actions soient le reflet de ton amour infini, pour que mes paroles résonnent avec la douceur de ta sagesse, pour que ma vie soit une louange perpétuelle à ta gloire. Je te supplie, ô Dieu, d'étendre ta main guérisseuse sur ceux qui souffrent, de relever ceux qui sont abattus, de libérer ceux qui sont captifs de leurs propres chaînes. Que ta présence soit une bénédiction continue pour tous ceux qui cherchent ta face. Que cette prière soit comme l'encens qui monte vers toi, un agréable parfum, une offrande digne de ton nom. Que l'écho de nos supplications traverse les cieux et atteigne ton trône de grâce. Nous sommes confiants, car nous savons que tu es le Dieu qui entend et qui agit, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Je te prie pour la protection de notre esprit, de notre corps et de notre âme. Que chaque membre de notre famille, chaque ami, chaque être cher soit marqué du sceau de ton esprit. Que nous puissions être des cités sur une colline, des lumières dans les ténèbres, des exemples de ta bonté et de ta fidélité. Je te prie pour les dirigeants de notre monde, pour ceux qui ont autorité sur nous. Donne-leur la sagesse de Salomon, le cœur de David et le courage d'Esther. Que leurs décisions soient inspirées par ta justice et ta vérité pour le bien de tous. Seigneur, étends ton règne de justice et de paix. Que chaque nation soit touchée par ta main bienveillante. Que chaque langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Que cette prière soit un flot ininterrompu qui jaillit du plus profond de notre être, un fleuve de vie qui irrigue les terres arides de nos âmes. Que chaque mot prononcé soit une semence qui porte du fruit en abondance, un fruit qui demeure pour l'éternité. Que la certitude de ton amour et de ta protection soit ancrée en nous, que le doute ne puisse ébranler notre foi, que l'adversité ne puisse altérer notre espérance. Que dans chaque épreuve, nous puissions dire avec assurance « Le Seigneur est mon aide, je ne craindrai pas. Que peut me faire l'homme ? Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 37. Ne t'irrite pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauchés comme l'herbe, et ils se flétriront comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien, habite la terre, et pratique la fidélité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière,
et ton droit comme le soleil au milieu du jour. Sois tranquille devant l'Éternel et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus, tu regardes le lieu où il était, et il a disparu. Mais les débonnaires hériteront de la terre, et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc, pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur glaive leur entrera dans le cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas, mais le juste a pitié, et il donne. Car ceux qui sont bénis de Dieu posséderont le pays, et ceux qui sont maudits par lui seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Il est toujours compatissant, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours, car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à toujours. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains, et ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé, et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché, et il ne se trouvait plus. Observe l'homme intègre, et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien, la terre. Mais les transgresseurs sont tous détruits à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder